Whawhetai ki pia malo mo e tau te maua e pongi le koe di tali whira to maa whana tau tākatoa pē ki tau. Kalofiama ko ia oi pongi ni, ke pongi Monite foki ni ahua fulu mahiwa o sa noari oi wanoa taha malo pia ko tali whira to maa whana tau tākatoa pē ki tau Kalofiama ko ia pongi ni. Ko whihetapa o ngalua pē ko ke mea e take whitapa he pongi ni ko tali whira koe. He huafa rei mo huafa I kona hata o I kosi su kalaisi I Nusilani o ku aho malo lo foki a kalani ai a kalani anniversary foki ai pongi ni pia whatawange be ma aho malo lo lei ki hangai tapa ke o I whanuani I he ahoni ko tau re soni Kalofiama ko ia pongi ni u tau pia me kosperi ko ia o weekend ni Maake vahe ulua ki pake vese no wofulu mahi vaan ke vese ona tolongo fulu mahi vaan whamole mori toki lau mo e tau re soni lau koto ai pime me kosperi heki tohi e maake pake vahe no ulua ki koe wiki kuia kua o sina tau tala noa whaki a maake ka koe kapusi kuia e sisu e tangata na e ului sino e lau maari e wha I kehe pake lau maari e uri I he tempare pake hoko atu eni ka vese wahi vaan ke tolu hi vaan maake vahe no ulua ki koe mawahe pene a sisu me sina ko ke pe koe whare lotu. O ne hua tu ki he api koia o Simone Peter. O ku tokoto mai e whae koia I he whono koia o Simone Peter. Ai koe whae mari koia o Simone Peter. O ku le tokoto mai I api o ku ne mofi. Koe ka veinga koia e Kalofiama e pongi ni o pehene ana whakanea. Koe osi koe ai lotu. Teke foki ki api. O asi mai I talanoani koe sina koke pe koe whare lotu. Koe hiri pēni ai malanga si suhe sāpate, hiri pēni ene kapusi koe ia lau maare uri pe me siana koe na ia hewiki koe ko osi. Koe hiri pēni ai lotu he sina koke, koe nau mamahe pēni me iai o hu he whare koe o Simone Pita hau tokoto ai ene whae he whono o ku mofi. Ai aku ni hanga rewa o representi mai hengo me e ua koe ni, koe sina koke koe lotu pe koe siasi. Koe api o Simone Pita aku hinga ia kono whamiri pe ko api ia. Koe hiri a lotu teke foki mai ki api. Aku mahu inga api te hengo me e ua koe ni. O ku whafofonga rewa he sina koke a siasi. Whafofonga mai rewa he whae koe a Simone Pita a api pe ke whamiri. Koe ongo mea lalahi ni e ua e tau mo ui koe he society, koe lotu pe koe siasi mo e whamiri. O gulahi e kai metaha o ka e tokanga e kakaia ki he whamiri, kai futokanga ia ki he siasi. Ka ke manatu I koe osi ai lotu, te ke foki mai ki api. O ku mahu inga au pito a api e kainga. Hiri ene malanga, hiri ene koe e kapusi te volo a sisu, he lau maari whai kepe lau maari uri. He siana koe he sina koke. Pea huhanga tonu ai pea sisu, mamahe pe me hisina koke, koe hu I he whare koia opi tau. Toko ai whae koe he whono. Pe he kau Bible Scholar e anga e na whakatotolona e tanga e pita ke sisu, koe ne whae he whono o tokoto I api ku mofi. Pe he kau whatoto e tapu, I ne whakatonga I pe sisu e mata api ta he lotu, o ku kehe hana whotu ngā ku mamahi. Pe eke e sisu ki a pita peko hame ku kehe ai hono mata, hame ku mata tangi ai, hame ku mata mamahi ai. Pe toki tala e pita ki a sisu, he ko hai koa e ta e mata tangi, pe mata peko hange ke tala ne he maia ki he tui. Ko ene whae he whono ku tokoto I api o ku mofi. Wow. O ki ai e mea ku tala mai e pita he le soni ko e ahoni. A ene ofa I he whae ko I he whono. Ko e polo pale malahi e ni e lotu. Koe polo pare malahi e ni tautahi kia ki he eiki. Ai wā kovi koe ai motu a pia me whae he whono. Ai wā kovi koe ai whine motu a me whae koe he whono. Ai koe whae koe hono mani. O ku to mei tofu hia ia he whamiri koto api. O ku wao pe ki kau whai whi kau, koe kau piso pe, koe kau palestini, pe koe haho lakanga. O ku mei hoko ai whae he whono koe polo pare mai ia. Ko maari I au he mo ui a pita. Pea koe ako mo ui a kia te ki tau tolu. Mahina rema, nai ofa a pita I hono maari, pea koe ofa he whae koe I he whono.
koe ku fehu i atu, koe tainu koe ku puke ai whae ko he fono, whae ko he hot mali. O ku fefe ho fōtunga, fefe ho alu ki he ako, alu ki he ngā we, alu ki he lotu, o ku ke matapeko, ku ke matatangi, pe ku ke toki fia koe, pe ku ke toki pati fia koe, ahoi ku ke kata he ai, pe te kovita haka pau tu e homo mai maha ato e lea, sai au pito ke āsinga e nau whakaloto. Sai au pito e ne puke ki whine motu aena na aluatu koe ke mawhi iloa ke aho marita o maina e lele ia ne whia ia te au. Ko homo mai ho lea. Ko pita ia ku kehe au pito a pita ia. Nei ke ngata pe e ofa ko iho no mari ka toi o pe atu. Ki ta fitu upe mo ai. Ko whine motu a koe na ku ke mali moia. Ai ke pole ai, fefine talavou, fefine potoheanga, fefine ofa, fefine kuki. Ko fefine ko ia na ia e manawa na e tupu ai. O ku totonu ke ope atu ho ofa i he fefine ko ia ke a o ai ke ne whae, pe a kuia ke whae ia i he fono. Ko siana koe na ku ke pole pe ke whie tangata a ki siana ofa, siana ngawe malohi, siana ha. Ko siana ko ia, ai ko ke whahiki koloa ai, o ke mari moia, koe whaiwhekao, be koe piso, be koe palestine. Ai koe uke elamua, koe uhinga ho elamua koe ia i he te pire, uhinga ho elamua he kātua ngā, o ke kai koe whine motua, ka koe siana koe uke mari moia, koe uke whaiwhekao pūre, be koe whaiwhekao wāhenga, be koe uke piso, be koe uhinga ho elamua, koe ahape e ne mati ai, ko heke eki mui, o ke nofo me koe he sea mui, ka koe uhinga ho nofo mua, pe ui e keke aho kia te koe, pe hiki mo koloa, mehe kātua, koe uhinga be koe siana o ke mari pea moia. Ko siana o ke pole ai na ia e manawa na e tupu me ia. Kono uhinga ia o totonu ke ope atua iho o wha me siana o ke ofa ai. Ki ne whae pea kuia ke whae ia i he fono. Ofa he whae ho mari. Ko tau rea sonia o e ahoni. Ofa i he whae ho mari. Kalangi ki ai, malo mua o mautama, ko pole he ahoni, ko e manama o e whae ko ia. Pau ke mo ui ho whae he whono lere ki ai he ahoni awea sopingi, awea seniti. Pau ke mo ui ha feitu upe to e telefonio tāki ai. Tāki ai, peke kore whakamole ki ai hene ke mo ui, talangi e whakamole i ku kai posi koe. Whamole i kuanga kovi ki e te koe, ko kore whamole ati ki e te koe. He kuhia, ko no mana wana le whanau i mea e tama, ko ia hoko ko ho uaifi, pia wuho huse pāniti he ahoni. Ka pau na i kai fefine ko ia, he kai kia ha fefine mo hasiana, te ke pole ai he ahoni. So ka uhinga i au tonu ke ofa ko ia he whae he whono. Mama he pea sisu me sina koke koe siasia. O hou he whare o pita. Kai ke teha foi mea he foi waha. Ko e hiri ai lotu, te ke foki ki api, ki tokanga ki api. O kuhai ka lasia ko osika ai lotu, ko hange ku to ki a mea he alu ki api. Ko ne osi ilo foki, o gina e mea na e hoko i api. Ko ne osi ilo ko ne foki atu ki api ko tau ta mate. O ne osi ilo ko foki atu ki api ko e tolo aki e maka huhu se puni pelet. Pea ku hange ki papaka te alu ki api. Pea te mga unge to e ui hatake na kaunga alu. Ki tokanga ki api. Tokanga ki homari, tokanga ki whanau. Pea ngau hia api ko e he wani ko e palataisian mo ui. There is no place like home. Kei te hawheti ta tau mo api. Kako hiri fia toko lahi e foki ki api. Pa mahalo koe meu alo e pe motu ai ngā au e pe owatai me pe mohe atu ai pe iai. He ko osi iri fia i he foki mai ki api. He ko osi ilo koe ke tau laki mai tau tāmati ki tokanga ki api. He koe hiri e sina koke te ke foki ki api. Koe hiri ai kātuanga mari te ke foki ki api. Koe hape meo ke alu ki ai te ke te foki pe koe osi ai ngā au te ke foki ki api. Pe au whiamau ke whai ki tokanga ia ki api. Tokanga ki api ke mahino alo mari api. Pea huma ia sisu me sina koke o hanga tona tia. Koe whae api, ta whae ko i he whono api, ta koe whae ko i he whono. O kune tokoto mai i api mofi, fiva. Koe fiva, koe mofi, koe vela ai sino kotoa.
pea whelanga ki pea whaingata i Allahi e sino. Ka whenga whakautua e koni koe mofi. Te ea lātu ke vela au pito e sino. Vela. Pea hane u whelanga ki e sino. Whaingata i a e sino. A watu a si isu ke whane koia. Koe maari e koni whamatala i koe ngai kosperi ke he. O huanga si isu tokoto mai whiwhine ia i he mohenga. Alo lewa a si isu o tuu o ne sio hifo ki e whae koe he whono apita. Ko sai ia he fo i kupu i se tes koia. Pea tuu a si isu o sio hifo kai sio hake e whiwhine he mohenga. Koe haho whaingata ia, koe haho polo barema. Hei, oku kei lahi pea si isu ia, i he whaingata me polo barema o kei. He utua si isu ia maalunga ia he whaingata ia, o sio hifo ia. Kai whewhe whae whono, sio hake. Koe haho polo barema, koe haho whie mau, koe haho whaingata. Oku kei sio hake ia, kai sio hifo tama koe. Aia koe sio hifo a si isu ke whiwhine, mahino maalunga a si isu ia he whiwhine. Koe haho whaingata ia, koe haho polo barema, oku kei lahi a si isu ia he whaingata me polo barema koe ia, oku sio hifo ia kai sio hake ho whaingata ia. Pea ko si isu ia ai tali, koe tangata ko utuake kia te koe. Tāna e pitaki a si isu, whaingata ia e whae he whono. E ka inga, tāna ki a si isu ho whaingata ia. Tāna ke ho whie mau, tāna ke mea koko ki ho mari, tāna ke mea koko ki ho whae he whono, tāna ke a si, tāna ke a si isu he koe toke tā ia. Ui ngau ke alo ki o si o toke tā i whare maki, ke tāna ke ho whaingata ia. Ka si isu e koe fu toke tā e ka inga, toke tā. Tau whaao ki whare maki, pe tala mahi toke tā, mawahi ki api tali mate, toi aho nima. E ka lasia kei mo ui o se ne ta e fitu pe valo kei mo ui be ka tanga toke tā i toi pe aho nima, toi be mahina ta. Whakai ni fia e fu toke tā ka ia. Si isu ia. Ai mana, me whai mea whakao fo. Tō atu e mea whai, ke fu toke tā koe ni tala ki ai. Pe kano sai ka si isu, ai fu toke tā koe ni ko si isu ka laisi. E ka inga, ta e totong. Ko ta osi ngā ngau pe tau tōle i moline o si o toke tā. E koe totong, koe mamma fratu. Koe tau toe ae, toe tātek si o lele. Ok, ila si isu, feitu bana ku ke e he taimini. Pea toe awa hoe wafa e kai. Koe toke tā, wawa he taimi tā punete. Ok, ila si isu, oku wawa, aho e fitu, hoa e wafa, pea toe ta e totongi. Oh, hallelujah. Hanga ke peki e ie whituku ke iai. Pea tala ki ai ho whaingata ia. Tala ki e si isu. Okune ihe laine telefoni koe hiwa ia ngaki ka wapangangi. Tala ki a si isu ho fie mau. Okune ihe laine telefoni. Ok, ila, ka taimka u tau loto i mo tala ki he iki e tau ngai fie mau e kau ngā kristiane. Koe mea whakawhia o tua he koe kia haa. Ok, kia ha misi ni tali telefonia i he vani. Ke pehe ke te lotu, ke pehe hange ko te tā telefonia kia ofisa kauta. Pe tātu pa pehe me kata, kune mōre ke mo whenga mare ke tali ho telefoni. Ka tuk mai mua ho hingoa, pia mo haki i whekau no, pe ke mo whetu takat ka te koe i he wawe taha. O se ahe tolu pe nau tu whetu takime, o se wike taha pe nau tu whetu takime. Sio ki he wawe taha ko e tangata, as soon as possible. O se tuke ahe ua pe nau tu whetu takime, ka baka ha, puke ni o mei mate, o si mate ia pia tanu ia pia tau toki whetu taki me kau mea. Ok, ila he wani, ok, kia ha answer machine, ho tā atu pe, o kune tari mai. Ta e totongi futoke tā ko ia, pia toi awa, aho e fitu, hou e wafa, kai ki te tāte ki si, kai ki te kore hataha, stay where you are. Mo ke tāna ki e si isu o whainga tā ia. Ma whawa te nima si so puke nima e whae he whono a pita. Behereba, nane hanga hiki haki hi o lunga. Touch. And he lift her up. Mo ui e whewhine. Tā koe mo whi, mo e whaingata ia, mo e whelanga ki. O kune whie mau ia ai touch. O kuke whie mau e koe ai alama ke he mai nima o e otua. You need the touch from the Lord is so real. Ka taino ke tau whi mau e alama e ki o mo onia e ka inga, so real. Nā kei ke te whakawholo ke hawhi a kau, no.
ka koe mo fi mo whaingata ia, o kuke fie mawe koe ni mai o tua ke alatu. Oh, hallelujah. Ko whaingata ia, ko polopole whakawhamiri, whakawhoi tui tui. You need the hands of God. You need. Na mawhawa te ni ma si su o alang ke ni mai whewhine. Whae he whono. Pakana na whai, na ne hanga hiki hake whewhine ki alunga. Koe mea kuke fie mau he ahoni. O kuke fie mau e koe hanima e ku mawhawa atu. Pea koe nima koe ia tene hanga hiki koe ki alunga. Mahu ia be mofia. Koe huinga kuke mofia, huinga ke whaingata i ai. O kuke fie mau hanima ke tokoni. Ka hinga ke mofi ke whaingata ia, ke mahananga mawhia maari e, he ku tōna loho o mo ui, o ke fie mau hanima ke hanga hiki ko to lift you up. Pea koe nima e otua, koe nima pea tene hiki koe ki olunga. Mahalo peo ke te fie ala atu ata, mahalo peo ke te fie tokone atu ata hakia te koe koe ata kai kuke iai. Ka ko whakawhetai koe nima si isu, koe nima o ke mafola, open hands. Ko te ime fola he beha honi ma, koe ha, koe foaki. Ko te ime mafola beha te honi ma, koe ha, you need to lift someone up. Ka pau te ke kuku pehe honi ma, koe ha mea vai, te ke tuki i hata ha. Ka ime kuku pehe honi ma, koe ha, koe ni ma ma, ui heke te ke foaki. Ha koe te ime mafola beha te honi ma, koe ha, koe ki, koe foaki. Ko te ime mafola beha te honi ma, koe ha, you need to lift someone up. Ok, ilo ni ma sisu, ok ke tu pehe ni ma sisu. Kene tuki i koe, kene whaiha mea ke toi ke whaingata, o ke kū nima pēa si suke hea, ke nima mau, no, koe nima e otu a pehe. Koe tutuki koe he kolosi, nei ke tutuki pehe hono nima. Nei tutuki he kolosi vive, open hands. Pea koe nima si su, still open hands, to give, to help, to lift you up. Koe hae mohenga kuke iai, koe hae whaingata a kuke iai, koe hae polopalema kuke iai. O ke fie mau e koe ai nima o otua. Koe nima ia ku mafola. Koe nima ia e tāpua. Koe nima ia e fuak. Koe nima ia tene hiki koe ki olunga. Koe hae takele, koe hae whariki, koe hae mohenga, koe hae ātakai, koe si tokoto ai. O ke maalunga si su he mohenga koe ia. Moe whainga taa koe ia. O ke fie mau e koe nima o otua. Koe nima ia e tāpua ki. Koe nima ia o e whakamonu ia. Tene hiki koe mi he nau nau, ki he nau nau, ki he nau nau. Ki he koloria, ki he koloria, ki he koloria. Pea mo uia e whae he whono. Pea tuha ke rewa o tauhi aki nau tolo. Oh, hallelujah. Koe teime whakamo uia i koe he eiki. O ke hau ngafa mo whatongia to serve him. Ke tauhi ki a sisu. Ke tauhi ki he otua. Oh, hallelujah. Koe osi ai lotu te ke foki ki api. Tokanga ki api, tokanga ki a whamiri, pia ke ofa he wha e ho mari. O, anga whewhe ke alo ofa he ka kaike, kai tukuange wha e, ai whewhine, nei hano manama, whanau ima e, ai whewhine ko hou waifi, whanau ima e siana a ke hoko ko huse pāniti. Kua toi hawhine eiki ho ofa holoi, ke ofa atu ke kaumea, ofa atu ke kaumea, ko ke lere o, ave sakala meidi ti ki heku ke lere ave mataika ke kau mea koe. Kai peke ke te lava o afe. He wha e ho mari. Atu haki mataika, atu haki ise niti, ave hane sakala me niti. Pea ke ofa ke whehi a pe koe he whine motua. Koe talu e ho whehi a me ane whe. Io koe mooni pe, mooni pe. Nā ke aluatu ke mo whei loa ke aho mari pe a lere. Mooni pe lere e whine motua. Mau ilahi e nau tamasi ia te koe. Mau ilahi e nau tahine. Hey, excuse me, mooni pe ene rere. Mbea mooni pe ene whakaloto loto. Hina ne amanaki ia ko le tahine e mali masiana u te sa yange. Pe alu kia ofa e te koe. Omo te ke ita. Hina e mooni pe ene whakaloto loto ai whaami. O kau e while moto. Hey, kaka fu mea fu o loa ia. Koe fu mea he ono ngofuru, mai fitu ngofuru, mai walu ngofuru. Koe lau hono, ok, pine i mai pere wano a taha balu. Koe fu mea i he wafe, mai wafu mawha, pe aku mo oni pe ene whakaloto loto. Kake tau hao ke oltu a aku lahi pe ke resi asi su kalaisi. Alu kia kole fa mole mole ki ai ave ha se nit ave ha so bing pre talang ki ai. Ne o pe ho whakaloto loto mai ki te aho, kai ki loto ke mari moho o tā maa. Kau ke ilo kau pe ko ofa mo ni e te koe. Tau ato a pita.
le tokanga be ke whaefono. Maari ia pia he whamatanga kau skola. Si o pia si na uhe sina ko pika ka kamana e fia pia he lotu. Ka ki whatonga e si ke aha koe ni, pata i whai ngata. Si o peke matatangi, mata peko. Pe eke e si ke heme hoko ke te ko tanga e pita. Ko hai ka e ta e mata peko. Ko i whae he whanua ku toka i api ku mofi. Ai mo ke mata peko. Ai mo ke hange uke matatangi ho alu ke ngā we, pe eke tata, hame hoko, te hange whae he whanau i whare Maake. Ka aua te ke fia be hange ko uke seki ia be hange ko uke maa fola moe tata he aha ko ia, pe eke tue hame uke fia vare be na ke wini e loto tol miliona, be koe hafa inga me tamai, whae he whanau vaisi liwet malo beka o se weekend, ko hinga hau fia. Pe toki homo mai ngahi lau ngahi lea, stop it. Tokanga ki o whae he whanau. Ko siana ko ke pole ai he ahoni, na manawa na he hauai. Ko whiwhine ko ke fie tangata ake, ko lue mo ia he shoppingi, peke ki piki lima mai ahi, ko fie tangata ake. Whiwhine ko ia, na iai ai manawa, na tupu me iai. Ofa he he whanau. Koe osi ai lotu. Teke foki peki a pe tamai koe lotu ia. Tāpaki e tāko toa pe pongini. Tāpaki na si ngahi whae he whanau nau kei mo ui. Ka tau peki he mata umoi he mā. Ka tau peki he use pāniti pia moe ngahi waifi. Pe tuku mua ki mau tolu e tua ke o pe atu e mau ofa he maile taha o maile ua. O ke ngata pe he ngahi kau whiwhine mau ofa hangi ko e waifi, ka pepe ngahi use pāniti. Ka e ope atu he mau ilo na e pe manama na e tupu mei. Ka pe kina mai ngahi loto whare, ko e hiri ai lotu te mau foki pe ki api, pe tukua api ke toka ringoringo ai merino e a Fiona. Ia si suklais ko awha mo ui.